Денелік илеуде иленбей дейді, балық итмұрын дескемейді. Пай, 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 жайылып жүрт пай. Ай, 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 шүкпетті торғай. Хан баласы ханзада, болды ғаш ханшаға, алып ханнан хабар, ханшайымды табар. Көз кез көз, күш кеш көш, кір кер көр, күл кел көл, кілен қысқа сөз кім оқиды тез. Арқада алтар қар бар, қырқада қырғар қар бар, қырғар қарда ағар қар бар, алтар қарда марқар қар бар. Әбдіреде әбігер әтеш отыр, әбігер әтеш отырған әбдірені әжем ашып отыр. Гүлің гүлге қарап күлімдеді, көгілдір гүлге қонған аралар гүлдеді. Доп деп, дөп деп. Ескекті ескек.